briefly. I don't really have much time. You understand? We thank God for today. Gratia Deo per hodie, gratia Deo per tuto. Et non dormire a satis senza malata. Anche solo quello, gratia Deo per tanto, eh. Non è tutte le fratello de sorella dormire a satis di mattina, eh. Solo quello, gratia Deo, capito? So we thank God for today. We really appreciate God because it's not easy. God, may glory and honor be unto you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name I pray. Amen. My God, I pray for my viewers. Let there be signs and wonders in their life in the mighty name of Jesus. In Jesus' name I pray. Amen. My God, we shall see this end of 2020. 2020 will not see our end in the mighty name of Jesus. In Jesus' name I pray. Amen. So the topic that I have today, please, mothers, no matter what you are passing through, don't leave your children. No matter the stress, no matter the suffer, don't leave your children. Don't just say because of say I dey suffer because of those children, make I just abandon them, make I just leave them. No, na because of children na make person dey suffer. Na because of pikin na make person dey suffer. If not be because of pikin, which mother wan suffer? Nobody wey wan suffer. You understand? Those children, you don't know what they are going to be tomorrow. Don't look down on any children. If you have children, you need to take care of them. Even though na one God give, even though na four, even though na five, take care of am. You no know wetin e wan come be tomorrow. See all those presidents wey you see, all those our governor, all those people today, na mama born them. Dem no believe say those children go come be somebody today. Any children wey you born, no look down on them. Even though you never get money, no just say, "Ah, this my son wey I get, he no get anything." God can change anybody. Things can change. See mothers wey we dey see today. Na this message wey I dey talk so, na mothers I really get am for. I get am for mothers. Na I wan really talk to today. You understand? No matter the stress, no matter what you are passing through, don't ignore your children. Don't leave your children. No matter, your son is your son. Your child is your child. People dey outside wey dey find, wey dem no see. People dey find children since how many years? Dem no see. Dem don use money. Dem don try. Dem no see. You wey God bless, you wey God give, you go just look and say, "Abeg, if you like, you survive. If you like, you no survive." No, life is not like that. Life is not like that. Good evening. Thank you. Thank you for joining. You understand? This life is not like that. It's not the way you think it. Some mama now, dem go just born children, dem go leave the children, dem go go put am for one place. Dem no even know whether the children dey exist. Dem go say dem wan flex, dem wan enjoy their self. Dem no want make any children disturb them. You understand? You understand? Dem say dem no wan suffer. Dem just leave their pikin, make their pikin dey suffer. Okay, wetin you come gain if you born children, you throway them for one corner, you wan come go another side, go dey do fine girl, go dey do na me fine pass? Wetin you gain? Those children, you no know wetin dem wan come be tomorrow. I know say stress dey, I know say suffer dey, but if mama no suffer, you no go see something take tell children say, "Ah, my son or my daughter, the time wey you small, see suffer wey I suffer follow you." All those, my mommy, the time wey my mommy dey alive, my mommy suffer follow us today, but e pain me say she no come stay to enjoy us. She suffer, even though she no get money, even though we no see food chop, but she prefer to say she go go buy food, credit, she go come give us. But mothers today, nobody wan bear with children. You no wan bear with your children. You wan live life. Which life you wan live? If you die today, na that pikin go stand for you as a son. Na those children, na dem go stand for you, say, "Ah, this, she's my mother." You think say na easy something? People dey outside wey dey find children wey dem no see. People dey outside wey dem dey find, dem no see. You wey you see, you go dey waste time, dey throway them, you no even know the value. Most of children wey dem take for people hand today, because of say dem no take care of them, dem don stand as a mother. I no know wetin dey outside wey enter their eye, wey be say dem value those things pass their children. Children, they are the future of tomorrow. You don't know what they are going to be in future tomorrow. You don't know if they are going to be a president, they are going to be a governor, they are going to be a big person tomorrow. They will be say, "Ah, see Mama Aisosa o, or see Mama Gracious o." You don't know. Even though you no fit build house, you no fit do anything. If you train your children well, if you take care of them, if you suffer with them, thank you. Good evening, bro. If you suffer with them, tomorrow they will come and make you a good person. They will come and make you a rich person. See the life wey our mama live before. Come look this life wey women dey live now, whether na the same. No be the same. They go just born children, they go just leave them. Na you know, if you like, you survive. If you no like, you survive. You go say, if e grow, e go come find him mama. Which him mama e wan come find? Where him mama dey wey e wan go find am go? Where e wan find? Na person wey e take care of am, wey e stand as a mother, na him go know as a mother. No be you wey don leave am, you don go dey flex, say you wan flex. You no wan make people know say you don born. You no wan show yourself say you dey get children. Yeah, abeg, make dem just dey that place wey dem dey so, I no wan stress myself. No. I see person for this Italy. E pikin dey with person. E dey London. E dey enjoy himself. I tell am say, so you just get free mind stay without you no dey with your children. And that pikin na dey get, that person wey dey stay with na, na him dey get the odour, na him dey get the feeling as a mother. You wey be mother, you no get your feeling at all. You no get your feeling at all. You no get. Mama na mama, no matter. E no easy. E no easy. You don suffer carry am for 9 months. You come born am. You come teach am how to waka. You come teach am how to stand. You come teach am how to do everything. Good evening. Thank you. Thank you for joining. Good evening. Thank you. You understand? No, you talk say because you say, "Ah, I don born those children, I suffer too much. Make I kukuma leave all those children go." Where you dey leave them dey go? Where you wan leave them go? Na because of children na person dey suffer. Thank you, my brother. You understand? This person na mothers na really get am for mothers, even men sef, the thing still affect men. E still affect them. Because before they go say, "Abeg, na me born am, I be mama, na me carry am for 9 months, e go find me." Na lie o. That one na then. That was then, not now. Person wey that pikin dey see, wey dey take care of am, wey dey baff am, wey dey cloth am, wey dey do everything, na him know as a mother. No be you wey dey go. Even though they bring 30 million dey come, you no know whether you dey exist. Nowadays, nobody wan stress, nobody wan suffer. Before, our mama, they go go do job. They go go farm, go do job for another person. They go come use am buy food for us, make we eat. I still remember my mama, may e soul rest in peace. Even though we no get food for her, we no get money to buy food, she ready to go buy credit. Even though she no put for her belle, she rather to give us make we eat. That time, my mommy, if e get like 100 naira like this, I know say that time and this time no still be the same. If e get 100 naira like this, if e use am buy food for us, e go cook pot of soup for us to be okay. But if you look mothers wey dem dey see now, no come know wetin dey happen. They no get feeling for their children. Even father, they don't have the feeling. They don't have the feeling. Say, "Abeg, I don born am, if e grow, e go come find me." Who tell you say e go come find you? Who tell you say that kind pikin go come find you? Pikin wey you leave, wey you go dey enjoy your life, dey go. You no even know the way e take survive. You go come expect say if you don grow, e go come find you. E no go fit find you. If na me, I no go find you. Even me, if I leave my children, make dem no find me, because I no worth to be a mother. Thank you, my brother. I no worth to be a mother. If you know say you never reach to born, no born. If you know say you never reach to born, say you wan still do sisi, I wan do fine girl, I no want make my breast fall, or I no want make people come look me say I no fine reach, no born. If na wetin you need be that one, for you to born, leave those children for suffer, because people dey outside wey dey find children, wey dem no see children. You wey God bless with, you wey God give children without you no use money find am, you no know the value. Tomorrow you say, "I be mother o, I'm a mother, but I don't know where my children used to live." It's not good. It's not good. E no good. Na before dem dey say, if that my pikin grow, e go just come find me. Ah, how e no go find me wey be mama, me wey carry am for 9 months? How e no go come? E go come. Na lie. E no go come. Na that person wey e stay with, wey e don get that odour with, na e go still believe say na e be mama. Even though you come say, "He's my son or he's my baby," e no go believe. E go say, "Mama, I wish I die that time. You go still come tell me say I be your pikin." You no go come tell am again. Some women now, they go just, maybe with their husband, just get problem. You go just carry children, you go just throw away for your husband. "Abeg, make I go enjoy my life." If they like, they survive. They like, they no survive. Na they know. You know wetin those children wan be tomorrow? You no know wetin dem wan be. Wetin dey make person dey suffer for this life? You as a mother, wetin make person dey suffer? Na because of the children. They say woman dey suffer for husband hand. Wetin make am dey suffer? Na because of children. I believe say if no be say children sef, I no even believe say some men for marry or some women for no marry. Everybody live their life, but na God say if you marry, you go get children. That children, e get reason wey God give everybody. E get reason wey God give everybody children. No waste your children life. No waste their future. You don't know what they are going to be tomorrow. Some people go just say because of boyfriend, e go abandon the pikin. See one wey happen for Germany. A girl of 3 years old, the boyfriend of the mother go dey sleep with the girl. The small girl die. Okay, wetin that woman gain now? Wetin e gain? E lose e pikin wey don reach 3 years, wey carry for 9 months, wey suffer. Wetin she gain? She did not gain anything. She no gain anything. For me to lose my children because of one man, I better stay without I no marry. I will take care of those children, because na because of children na make person dey born. Na because of children na make person dey marry. For me to go because of say, because of one man, make I please am to lose my children, I better lose that man. I take care of my children. Because e get where man go carry you reach, e get where your situation go worse reach. That man, e go abandon you, e go leave you, e go go. But your children, no matter situation you are passing through, they will not leave you. They will still stand behind you. Because I remember, e get that time when my mommy dey alive, when she sick, she sick. I was with her. I stand with her. If she wan go toilet, like, na me go help her carry am. But do you expect that person wey you no born or your family go come dey help that person like that? E no go help. E get where e go help you reach, e go throway you, you go say, "Abeg," if you die, dem go throway am. So I beg, I use this opportunity take beg, mostly mothers wey dey Europe. I know say even Nigeria mothers sef, their own still dey their body. All of them, everybody, all the women, they are all the same now. E no be like all those women wey we dey see before. No matter, even though man no good, even though the man no good, e no get character, but value your children, take your children, take care of your children, because they are your future. Look Italy today, they don't joke with children. They don't joke with them because they know that those children, they will be a future tomorrow. They can be a good children tomorrow. They can be a governor. They can be a president. Na that our country now, I know say children, they no dey important. Children is not important in my country. That our Nigeria now, I know say children no important. Yeah, now if that small pikin, something dey do am, they fit leave that, this sickness wey dem dey sick now, you know wetin happen? If they carry man wey dey 80 years go hospital, they carry young girl wey dey 16 years come, they go leave that 80 years man, they go treat that girl of 17 years or 16 years. They go first save him life, because they go tell you say this man 80 years, he don old, he don live him life. So this girl, she's just started. And it's true. And na true that they talk, because that old man don live him life, he don go. This girl now, he just new start life, he never achieve anything. They need to save that girl first. Because they know the future of children. E no be like our country where we no know future of children. Go leave children for street, they go dey suffer, dey go. Children go stay. If, yeah, na even though mama no chop, they prefer make children chop. Na so our olden days mother dey do, but this our new mothers wey we dey see now, many people for this Europe, they join people wey make them collect their children. Okay, some people now wey they dey go work now, wey they dey go night work. Can you imagine? You leave your children for inside house, you lock door, carry key, comot. Eh? You leave only all those children. You leave them for inside house. They no get the feeling as a mother. Night come, you don comot. Where you dey go? You leave children. God make bad thing no happen now. Before you come for where you go find money, those children now fire burn them, or something come happen, or their enemy die for his house. The money wey you go find go reach you take buy those children? E no go reach you take buy them. E no go reach you take buy them. E no go reach you take buy them. You know people wey dey find children? Do you know how many people that is looking for children? They are just praying, they are praying every day, say, "God, even though he's one son, even though he's one daughter, I just need somebody to call my name as a mother." You know how many papa dey find children wey dey say, "Ah, God, I need somebody that will call me a father. At least if I'm coming for work like my son or my daughter will say, 'Ah, daddy, you are welcome.'" You know feeling wey dey there. You know feeling wey dey there. Wey children go dey play with you, even though when you are sad, They will make you happy. "Ah, daddy, what is going on? Mom, daddy, are you not okay? It's like you are, I don't understand the way you is this evening." It will make you happy. It will make you feel happy. It will play with you as a daughter or as a son.